kikhen nung uva, tunia leiset chang tamtah um jongle chang lou lai ho, athilha a kona damna nei ho chengse Pakai mina kimutonau jal in, damna eipeh uva i Pau Pathen masapen in thangvahna kahin pe ahi. Tuchung hi kei jong kakipah in, Pastor Paolienlal toh program ana gon nau ahi. Aman jong kei chu ahin minphah in ahile kei jong chu kahung thei ti hi kana ti ahi. Saikul a Pastor Chungmang Pastor hina a khu program hi kana pe u. Manipur a hi min Covid natna ho hi min gelkhoh cheh jongle, eiho Saikul area hin naha gelkhoh u. Hijeh chun hung boi kha dam gelphan kati uva October a dinga hin kasuhchon uva ka um u le. Langa aman ahin sei le kaga pe jou jou in Lamka GSA a LC Mol ho, ho Christian Church mama hi. Amaho khu pate nikho le pa camp bol ding khat kana kihou. Suhchon, suhchon, kasuhchon u le. Amaho chu nahin sei nahin. Kalunggel a chu Lamka a pat a chan gei ti sanga chu Pastor pa henga hin kasei tuh lele. Lam joh chun kakimang kadoh ta chu kagel. Jouse jong hi kikhop mong mong hita chu. Achu tuchung beh hin, haosapu beh lim kimu ham ta kahung ahi. Pakai mina kei jong kahung pang thei ahi, kakipah lheh jeng. Houbung chairman pa jong ana damna de o, ti hi kagel. Amani chu a, thusei chu ngai, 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 na chai langa sei ta. Kadei lou khat pe si pu. Ala sei le, ei jong. Sambam lou hoitah a kikim a. Kasam jong chu ga ven tin, suti pa hi jong hi. Kilim sa hi kiva te si pu hi. Te si pu hi ti lai ta chu kakive tu su ke. Kame su ke, nahi pa, ipi a kame ham khat cha kakihe tu. Man man. Atah mo ngai. Pakai Jesu le aseijui ho ana, na ana toh khom lai uva hi, Pakai Jesu hin athi ding akihe chu. Adang ho sese chun ahepoi tin lang kasei ngam. Pakai Jesun abol jouse chu kikim nom a, abol jouse chu agelkhoh a chu. Ipi jeh ham itile athi ding chu akihe. Athi ding akihet jeh a chu phat jouse hi pamai asa. Tunin jong kahinkho hi hung bei ding ahi ti kahetna hi kum 10 lang hi hi lai. Kahinkho. Kei le kei kahung kilungsetna hi kum 10 hilou lai. Ahile thina chu aume ti chu kihet vangin, kei jong kathi ding ti pa hi. Eima tah hin lunggel hatna hi ti. Hijeh a hi aching theite vang ahile kigu a le thi ahi. Angolte vang ahile kigu man le la athi jin. Ajinu in ban uiya aumin. Achate nganse thei khatcha semdoh man louva thi ahitan. Hijeh a hi, kei jong kagel a, aman tehse pui ti vang. Ken jong ama hi, damna lai te, o, i ati dem ti hi kagel. Kahung a kahile, he, apana sal peng pung jing le. Apana hi. Ga ngaito, ama bou damna lai le, kei a vang hanai sai pui ti. Tuni hin, Pathen lungset in jal in, haopu jong, kihaosapu jong. Kamu nom chu. Mu nomna pum nong chu kanei a. Tua kahung pa hi akhoh le. Kanungse a kahile, kahung dam jong lang hung kile kit jong le. Aumlou tamtah in. Aumlou tamtah um kit nalai. Thina jong hi, iva kigon ahi. Ka inkote ho. Ka masanga hi mihem ijat ding ham ti, hoitah a igel teng le, ei le ei kilungset a. Mihem in ama hinkho amu lou vangin, ga geldoh thei ding tamtah aum e. Kei jong hi 1974 a Pathen na katong pan in, tuni san geiya hin Pathen in eipeh lah a loupi kasah pen hi, keima gentheina geldoh louva, mi gentheina kakapi thei pa. Ani channa a, kei sanga midang kangailut thei pa hi Pathen kathangvah. Kei sangin midang kangailut ti seidan chu achom be e. Tunia hi nangho henga kaum ahin, nachate ho jouse hi kalungchang a hi kapu u chu. Hijeh a chu amaho hi, hikonga, coffin sunga lum tabanga kamu thei pa hi. Hiche lah a hi tuni chan geiya hi Pathen na katoh thei ahi. Tuni hin kangaito le, kei jong kakipah in, adih in eihin geldoh a, Pastor Lalboi tile, chapang min ahi, Pastor Paolienlal Singson, ama jal in jong Pathen kathangvah in. Adan tah chu tunia hin ha ama, phat chu ga la la pale ti. Hijongle, langkhat a pute ma kaga hi kit le, langkhat a hi eisanga chapang ahi jeh a chu, pilou phama chu hin pi le kei hi atah tah kahisa kakilah pai. Chapang in a hung le bu ga le pe ahin tu le, bu nia kou lou phama hi kou le khut cha ma ho ji. Ken tuni san geiya hin kasei pon. Kei hi thina bang nei. Keima lha chu hi hijongle, thilha ho hijongle, kalha khel a, tunia hin thina bang nei le, Mollen te hi khatcha nei thei lou. Lungmong a kalha lou. Kalhet ding ahi. Pama che ho chu tui kalah thei a. Jan teng nalup jongle, napon ho kaho doh a, khatcha in thei lou a kalha. Hiche kaga sei lou na pa ti tham ti. Katahsa sangin kalha nangailu ti kasei. Kangaito le, chulai a ihung le, houbung lamkai ho mel tahsan um tahtah manchang ahi, Pathen. Tulai a hin houbung a lamkai ho ipi ham chapang tahtah, atam behseh in thutah um thei. Thutah hel asan hilou. Hitabang dinmun khat chu inei tauvin. Iga hung le, houin kai ho jong chu, nalhai kiteh tho jing uvin, nagel khoh cheh uvin, kaloipa henga hi kasei chu. Mollen ho chu, nahet ding khat chu, jil tah kai vang chu pung agin le dal jing u ahi. Huhhing nga um um lou vang kahi. Agin a he le, hung lhai ding. Ahung kei kei chu touna mu lou te, tuna ma vang kahe. Ahi tabang ahi. Tahsan na jal a chu tuni. Ipi hijong, kei jong kakipah e. Kei jong kahung kit lou maithei. Akidam le December chan gei hi program jong kibol to pe. Pe thei lou hi la hi Pathen in eilha. Laiya ikal a imao nau pen kasei. Ahinla Pathen mina kitepna neiya jouse ho vang hi ahing sot poi ti kasei. I Pathen u jong kagel gel. Midang lai Pathen tabang kahi kan ti. Mo han han le ti. Ajeh achate hi i pau, eisem pau, lunghaina ding ahi ni. Kangaito le, eiho jong, ichate ho hi, anu le apa thumang lou atam behseh le, minu jong hanse doh jing ahi. Mipa jong tuni nikho hi, mol a, akhutna mol achoi jing ta. Min kilom mo sa jong le, achate asuhset. Pathen hi mi lungnem ahin, iti sei dai dam sei in, ningkum langa pat in amchal phat ahi ti. Pathen jong hi, ichu bai oi lou khat hi. Nasatah a um dan. Tuni chapang ho jong kaga ve ahi. Hingpul kidou sese chu kena pang. Mithi pul hi abai. Thingpul ahat in. Ahivanga eiman apul idounu, ichanu le ichapa chu aman akihet lou pa hi. Hijeh hin, chang le min sangin jong athupi. Sana dangka sanga jong thupi. Tuni hin sana dangka chu iga chohna dinga chu kachanu hi eina ti um thei. Ichanu chu ahung dammo ahi, ama jenna dinga chu isana koi jong kijoh kit ji. Ahivangin tuni hin, eihon, ithilbol le inatoh u ache dan hi vet ahi. Mihem sangin sana dangka igel. Mollen hi haosapu a dinga pohkhop seh. Pohkhop ahi tah, tah hi Pathen thangvah a um dan. Mollen a hi mitcho elvai. Chuti behseh a mi khun eitoh thei diu umlou. Lamdang tah. Mollen hi tua jong phailei kikeh be, kikeh be, Pathen pi. Chuho tabang mi khu jouse a um. Ahinla in 80 lah a dinga chu haopu phalse le. Kani a thi jong, li le nga beh chu umlou le, melse le. Atah tah chu le, department chu hoitah hop hi ngai. Tua thi ding jong hi, phat khat hen toh ngai. Tong le don sa le ho, mo pho pho hi kati. Ajeh chu ijeh ti khat a, sei thei lou khat a chu, phung tin te te hin kinah ti ong le. Aju don sa ne ho bu chu aha pan le hi. Don jong mi te kinah ni ti ong le amaho jong chu. Mi poimo pen a hung pang. Hoiya silai a tu ho hi mi ko di khat cham. Ka ho bu chu ma hi na um ho hi. Chu ho bu hi kineppi. Ga angai. Dan chu ga si. Phat tong saupi a mang ko hi. Ken dai le ton ding chu kui na ga. Secretary pa toh, Lalcha le secretary pa toh khat le hung ding le kipa. Nani hana. Tunia Pakai mina, keinin jong katoh khompi hon dinga kakihet. Nidang laiyin Mollen min mu jongleu chun, tuni nilhah a pat a Pathen ni min hah pan mi. Mollen mi a mu louva, Pathen lhacha a neimupi diuva Pakai min a iti ahi. Camper a pang ding jouse, ni thum ni li sunga hin, keima in sopi min in mu louvin, Pathen lhacha ahung kon ho bang bangin mong kate ti jouse nakhat tung te mo. Kati ahi. Ajeh chu insung mi a thisan a kimu lou. Ni. Ole, ole, kipa. Hichu nangni jong hen lang. Director napu hon na ahi, kipa lang de la. Napu hon ni hi. Pakai mina. Nangho nakilhen lou sang, keinin kakihen. Keinin kakihen hi. Hichu chu Pakai mina kasei hin, Pakai min hi tu. Ipi ham khat a chun sita a nupa camp a dingin kache hon. Kagel lou lam tah khat na hi, banner a hi, ana tahdoh. Banner a ana kitahdoh Bible chang chu keiho hi Hosea bung 10 chang 20. Amahon ana tahdoh u chu ahile chun, ahile, Thuhilpa bung 9 chang 9 hin tahdoh. Ahile bung 9 chang 9 chu kei jong itobang lom lom ham ta, guest house kalhun a hi kavet e. Kavet a kahile, nasatah a kalungthim asukha chu. Ahile hiche sukhana pa chu ipi dinga sukha ham itile, keiman thil dang tampi hi boipi katin, thil dang tampi hi ngaito jongle, Mose hinkho a Pathen in eipeh chu kajil ahi. Sanga jong ahipon, dangka jong ahipon, in le lou jong ahipon. Mose hinkho a dinga Pathen in haothang ana peh chu kaloinu. Lamdang kasa. Kaloinu bou chu ahi. Mose hinkho kanei. Kahinkho hi Mose. Kahinkho hi tuna imasa hilou hinkho ahi, hinkho hi. Ahivanga ithil lam ho, in le lou ilamdoh ho joh hi, ana damsot in tin eiho hi, ithi uva pui. Hichea Pathen in eipeh, Mose hinkho a Pathen in eipeh pa hi kaji ahi. Hiva hin jouse po kati. Aman tale, midang lhadang a chu mi ngailut lou kati, mi hin mi hi phalou chu. Hijeh a chu. Thengtah a sei dang a chu kajinu chu kangailut lheh vang a chu. Ka in sanga jong important hijo. Kalou sanga jong hijo. Sum le pai sanga jong kaji chu hi. Hiche kakigel na hi sita a ichi a. Nana seidoh lou te. Ama kakithat na hile. Kaji hoitah eingailutna jong. Ja, ha, ha masa te. Ka insung si. Hichea chu hile kaloinu chu thengtah a sei na. Kangailut ve. Mihem tamtah hi kichen vang ahi, tahsa kichen vang, lungthim a kichen lou. Ilungthim hin insul achuk jeng. Ama eiho na ma le cha kisi pu. Ahile, hitia chu kalungthim a jong kakichenpi ding, katah a jong kakichenpi ding ahi ti hi. Kitepna kanei. Ka inkote. Numei hi lungthim a, pasal hi lungthim. Hilah a chu, ngangam jong chu chowkidar pa u chu. Nao jat nei ta chu, nga kanei ta. Ai, na ta kapi chu nao nga ho. Iham ve pa ta jin ne. Ka ve, hichi ai. Pasal kiti hi chu ta se. Kiupa thei lou. Kiupa thei lou. Yo. Kiupa thei lou. Lungdon um tah lungthim. Tahi jongchal khat um. Jongchal ahi jong khat ve, uichal. Hiche la uichal ti hi. Mi hi kinahpi mei hela ape. Uicha kidal ho khu, bat le tham ji hilou. Abet, abet na, dal a pe. Abul aval a pe ta. Uicha le uicha kina khu, abul aval u. Uicha, uicha ho a khu, sa ijat nei vang va, sa hi lou. Ke la, uicha hi, tang ta. Ina bai. Ija ai, uicha ho khu, he ni he gam jong um lou. He khu jong, nao pui ti. Nao pui ti thasa ti ho. Kiti be, kiti jong pei ti. Hiti tabang ahi. Mihem khat hi, u ahi, u ki ahi. Uicha toh kilou khat. Hiche uicha toh kilou pa hi, idaldoh uva, Christa ngailutna lhagao chu. Christa lhagao chu. A Christa lhagao chu mo ko vang uva. A uicha tabang khat pan kou la anu chu la. Hiche hi tuna daldoh ma he. Hiche hi. Kehse pui ma hoi ta na ma. Aji ta ma kehse pui. A kehse na ma ka ma. Sambon lo ka lo ka ge. Ahi ti lo la ma ni to la. Nga di me na nga di me. Pathen in lei le van asem in thil jouse ahin sem hi iti pa a ka kipa. Iti lo vang lo pi ahi ta. Ani sanna, sambon lo sim pa lo damsot han. Na nui che ba ba, na ho, na nui che. Pathen thu, thutheng halpi vei simdoh nanei. Pathen in mipi noiya napehsa nahinkho panna vei. Pathen in mipi noiya napehsa nahinkho panna vei. Nahinkho lhumkei in nadeitah najinu toh hinkho nomsel chan mang lhon. Ajeh chu hiche hi mipi noiya nangman natoh ga, nahinkho sunga nachang ahi bouve. Ipi ham Pathen in kachan ding ahi. Numei in ipi nachenpi ham? Numei in mi phung nachan nahi namel ji ham? Mi phung nachan nahi man namol ji ham? Ahipoi, nacha ji ahi. Hallelujah. Nacha. Nacha. Mi phung nachan lona, mi phung boiya nakisim lona hi, ipi chu ham nacha ji. Minu acha angai bangin, mipan jong ngai le, chate hi chi thil pun kati. Mipa hi, mitlhi in angailu pon, mola angailu. Ahile, tolvang chu ahile, second king chu ahile. Mipa hin inchen asem ding, minun insung avettup ding ti chu chate. Atua eiho gama Saikul gama mipa jousen nao adon a, nao don kuma hilanga beri na ga koi ni khe ni na koi. Achapang chu chela pha het masanga apa beri khua an ba a. Ahile mi jouse akivei ta. Numei in sum le pai ahol in kiveina sangtah anei jin. Sum le pai ahin pulut jin. Ahung lhun phat teng le Bible dungjuiya pasal ho noiya numei ho lhun ahi. Itiu le hithei. Kolte hin numei ho asoldoh pon, amatah a kipan in inchen asem in. Kol numei in achate tun hiche chu aimu naipoi, hiche chu alung tai, hiche chu van apotdoh in. Hiche chun ana netai ti hi anun ahet chu. Gel pha te. Insunga numei hin neh jong ahol ding, ajipa jong aja ding ti vang chu khat te ho kineh da jiu. Khat si. Hijeh a chu tuni hin abul kiphuna Christian Church in abul a kipat ding ati hi khat seh seh pui tamai. Tam mong mong ai. Hijeh a chu mihem hinkho hi mohseh kiti hi. Ei, Kuki pao a mohseh hi iti sei. Hello, kata tai. Na, mohseh kiti vang hi. Kimohseh mun te kan. Mohseh kiti hi ipi ham? Gilval behseh a kimuto ahi. Mohseh. Mohseh kiti. Kalungdong tho ahi. Kiha sei kit le. Gelkhom u te ti um pon tin te sipu ga kidong na. Mohseh. Mohseh kiti hi kei tu ipi ham mohseh. Tunin mohseh kiti hi, i kengkoh a se tong mohseh ahipoi, akikhui thei ti. Amavang glass chu tola kile lha a chih le mohseh. Mohseh bing sem kit thei talou. Mohseh kiti chu ipi ham, apanna um thei. Kengkoh se jong apanna aumin, sangkhol se jong apanna aumin, amavang ka inkote ho apanna umlou hel chu le. Tunin vatoh sa ham khat kanen, jing le jingkah ho, ka e ho hi malcham a. Mohseh. Lamdang ta. Mohseh. Pe ase khat, atupa toh, dong jakai ho la cinema toh kichai ta. He pu si tai ke tile, ka vet nalai. Ka en hi ta chu, ka en hi jong le ka vet thou. Ani chu, ami kichai ta chu, ka vet thou. Hiche a chu tuni hin, mihem hinkho hi mohseh, mihem hinkho. Mihem hinkho hi nuijat um tah mohseh. Ahivangin la, adih tah sei dinga hiche hi semthu ahi, hiche semthu jong hi chat lou hel in kipai hen lang. Kei jong hi insunga bot toh lou hel in eikikoi jongle, hiche hi ahinkho sao lou. Ama hi sukha lou le ta, hilou hi. Keima hi min eisukha hih jongle, buhseng eipha ding in, daisam ching eipha ding in. Ajeh chu, akatahsa hi mohseh ahipoi, kasunga hi mohseh panna ding. Gel ta. Na hinkho, mohseh hinkho hin, najinu chu Pathen in panna bei hinkho a dinga napeh, nachan ding chu ahi behseh. Ani sanna a, inu akikhel thei pon, ipa kikhel thei. Inaote jong kikhel thei. Langkhat a isei le, iji chu ikhel chan a ahoi kimu kit thei. Kikhel ding thu ga kisei le pasal ho sese, hallelujah. Churachandpur lama khun numei ching phabep khat atou khom. Ichenna insunga hin kihou behseh lou e. Amaho le amaho akive thu, mitlhi ma chut chut in akisei. Ajeh chu pasal lunggel le pasal hinkho hi phalou. Chenna insunga hi kihou behseh lou ding ti hi. Meeting ahi deh pon, ahivangin la, amaho chen chun, hiche chu asei ding lam kasunga chun pha pha. Numei tamtah lunggel asuse, kiloi jong. Ahinla, hiche thu kajah a pat in, kajinu hi kangailu che tia sei jong. Atu bang hin, ga akida hen lang hile, he, ati, na in ho, i ho ama toh na nasa ahile, athah nu mo lu ding ma. Hichu igel a hile, anuinu hin, kimo hol lou ding ti asei chu, oimo ti ahi. Ama vang angol ding a asei chu. Eiho hin, pu hi ho. Eiho hin, pu pa a, adih lou pa ti ahi asei kha. Hijeh a hi, mihem hinkho hi, tunin inu jong kikhel thei lou. Inu jong kikhel thei lou. Ipa jong kikhel thei lou. Ichate ho hi ji aga nei uva, hung genthei diu hi, adam petna igel jongle, igou jangna ahi chu. Hiche hi pasal tamtah vang asukha pon. Nute vang ana hile, achate ho hi tuna hi hinkho le. Ahivangin la chuti vetna hile, numei chun amopohna ahipon, pasal mopohna chu. Ka, laiya ti si, to si si, ti a. Ajinei tengle ipi atun ham ti. Ka in u te. Kei vang, upa pu. Ka in u hi. Kei khut a um poi ti hi ti le kam. In chen lou chen nang kibol to. Ahivang le tuni hi. Ka hinkho hi beihan na hi. Bui thui. Ahile, kum hijat na kona hi. Kate, kakihet lou vangin, tilai kahung hon a. Kamu. Iga anui na ni vang. Ati hila. Mi kisutu tete han ta pu ve na. San du mi hijat na te si pu ve. Chai te. Ahile kin nang te kamu. He, ati, ni dam ham ta. Nang in kei te nang. Eima te hi kimu lou. Hijeh a chu ka in ko te ho. I cha te ho, na cha te ho lo. Tu hi, nangho tabang a hi, peng kit thei a, nangho tabang a hi, u hi ka man kit thei ding hile. Lei le van ka lu. Nangho hi, tua hi, na so nom nom le kiso thei u hi. Keiho chan hi ka so nom nom kiso thei. Nangho chan hi tuni a, na so nom nom le kiso thei. Gam noiya pang nge na ti u le hi thei. Ahilou va ahile, houbung lamkai a pang nge na ti u le hi thei. Ahilou va ahile, saju va jera um nge na ti u le hi thei. Ata, na so nom nom na kiso thei pha. Keiho vang ahile, ka so nom nom ka kiso thei pha. Hiche sese lou hi dia, i lungthim na. Hijeh a hi tuni hin. Mihem hinkho hi, Mose hinkho ahi ti hi. Geldoh ahi ti. Mose hinkho ihi pa hi, sumil lou ti. Chihthei tah a hinkho man. Iji ga athi a Nagaland a Synod Camp Christian Church a bol u. Ipi pi ka kisei ka, iji te athi a, iji tha ai nei do, nei do, ham ti kan sei do. Min neilou dinga officer tu jat ni thi pat, pat a jinu phone a bol. Keima kathi masat le inaote nang na vet ding. Nang nathi masat le ken kavet ding kati mi kikoi jat jat. Ka khat a pom na ma ko to. Ahile oi apu. Keiho la ka kihahsel gam tauvin nang la o. Sei ding kahi. Ti chu mi dinga isei le mu ngai. Ahivangin la, jitha chu ka kah nei a kahi. Ka insung vang chu, haihal kibol bang jeng chu. Nu loupi dan. Nu khat loupi dan. Keiman kaji athi a, jitha kakimu vangin, kachate amu lou. Kachate amu lou. Nu loupi dan. Pasal chu ahung thi ahile, numei chu, ibola nalung neo ham, ibola nakai tul ham, nachate hung kivet tam. Pathen in pha asah le, nachate hung khang phat teng le, nakhang kile ding hi kati, numei jong, achate langa kipan ding. Numei chu ahung thi le, pasal chu kai pu pu in. Oi, ipi le lunggim gim nai. Hung kine jong, hung kinung le thum lam ami. Hung ga jing. Adim jong mu lou lai a, nom diu hi nai mo. Numei athi le, pasal hi achate athi le. Pasal aji athi ahile, numei a kihet vang hi, kilhin nan pen. Tua, Thejang, lai kasah a khun aum in, Thoubung ho ahi. Aloinu hi thita chu. Aloinu thi jou ahi. Achate khu numei, pasal numei. Cheh se khu ahi kumpi a. Apuipi a. Nungah khu lhan jou phat uva. Aneo pen nu hin pa. Kanu ding khat hol u ati ahi. Kun nasei. Kun nasei ta, kun nasei. Apa chu kap. Kanei ding jongle, ji nei ding lang. Nachennau in mun a chun, lungmong a nacheng theina ve ti kahet le. Nei ding hi jong nei na. Ahivangin ken kaji neilou hi naho chu. Kei hi, napa kei hi, changai kahi, jingai kahi. Hallelujah. Amen. Tun le anei. Ahivanga eiho sanga ha sa sa. Lamdang ta. Tuchan geiya khu ji aneilou. Achapa len pen pa. Mi ani nu henga kapan, ahol ji het lou le ken kahol ji het, ahi pa. Apa chu tu ni chan geiya, chate ko. Tu hi kum 20 nai lam ta. Hiche tabang pasal vang chu kikha ni kan. Apa he, iji thilou laiya, aman man kikhoi. Hiche, numei ngol ho. Pasal ngol bibi vang, Pathen lungsetna kaji thi ahi, tina. Pathen lungsetna jal a kaloinu thi kha ahi, ti jong la. Hichan kei chu ma chu na. Ahile, tunia KMC a nga ngam, jong he ngam jong thu bet ahi chu. Ama chu. Aji thi a chu. Aji athi masanga kum ko. Lou la ai nang ji. Jesu achate toh luppi ji ha. As, pa thu vang hi kidang kasa. Kum ko. Theipi dan dan chu. Sita. Athi masanga hi kaloinu toh kakiphet hon. Chong, pastor pa hung e, pastor pa hung. Nataopi nadam ding ahi pai. Chong chong amu chang chu pa, kaloinu jong, pachat chu akap jeng a. Taona kimang a, ahung doh hon a kahi kaloinu hin. Ga adung te di o ga ni ga kha ni. I bang ka ti. Thil khat nadong leng nalungphamo dan. Kahicha kalungphamo dan. Lungphamo. Ahi. Hengam chu milham ahi. Nangma Pathen natong nahi. Aloinu chu lou la ai nama mihem toh jong pang koi ka. Ahivang a koi chu chu akapipi jeng in. Ahile kei hi hiti dinmun a hung um le. Ipi nati le, kei ti tai. Hiti dinmun a hung um le, ipi nati le. Ipa na. Sei ding ahi mo behseh a. Atha khat chu pui a. Teng teng khat pui dei. National Highway a chu ka a ta. Ka ginmo peh peh ni. Ale kei jong ka lungthim cha sukha a chu na. Ka loinu chu ka jing a. Ken, amani lim a chu, eini lim kamu ti. Chat gei a chu. Hiche beh a jong chu, keini chu ka a hi, ka tha, atha beh a ka pen tha beh. Atha tha hi. Ahile, ji neilou neilou, veng sung ho sese hin, chang hu beh hen pi lou diu, chang ingal pi lou diu, ta kihou tu na. Ajeh chu numei dang khat chu pui nante chu. Ahile, bol lou hen, chang tan hen tia, ajinu chu mi hoi pa, len pa, ata, achate ho hi, school a che ding ti hoi ta ahi la. Ama jong office a che ding ti le to, naote na neo, ama in na da he, kei office a kache ta, che chu. Ahung lhun jongle, chong ata khu. Ale achaten jong, mam, School a khat in kai ta. Sei chi. Alai hapa vang chu kap dan ji ta. Nei ho ta. Nei thei chop na ding nei pen ya, ya chu ka. Hita, nge ya chu ipi ham tile. Apao chi. Ahile, cha hung jong hen kilou chu phet na ding pen pa chu, asang a kihoi sa ba, chan jong chu. Ahi chu, kapa in, ji anei ni ni kase ding hita. Akihoi, ahi chu, keima pasal hi jong na, kana toh hin ni na toh. Bu ahon a, chang angal a chang man jong khen ta. Chang angal a, in athi a, vai ajuh na. Hinkho man dia chu asang a kihoi sa. Nasatah a chu pa chu um ta. Ahile chu jou a hi, anu athi jou jeng vang a chu, maicham abol ding ti jong le. Tolna khat adol a, tolna a chu, anu lim chu akoi le ta. Hita chu, hinkho hi ahi. Apa hinkho jong het khat lou chu. Ahile achapa hi, Churachandpur College hung kikhen ta a chu, Lamka College lou, Churachandpur College gate mai a chu ding a, pet a bet jeng le. Vai ho. Nunga khat le loi khat toh hung. Ale, hichu anu mel a mu. Anu mel a amu phat na, lou jan ni mang mu thang kita. Mang ati. Heno ati le. Nunga teni chu lung jong a ve. Ana Vaiphei pao a hou le, heta. Lusei pao a hou le, heta. Hmar pao, Gangte pao a hou le, heta. Pao na English a sei lai. Akhat pa jong mi lekha sim hi. Ibola henu nei ti ham? Nang kanu he. Nang pu ya ka. Mitlhi ma chak chak a sei phat na hi khat nu jong hi. Lungtang behseh a, a in uva chu che uva, akihou uva ahi. Athusim chu asei phat na chu. Ale mi ama jong dongma nei chu, college student hi a. Dongma nei hi a. Ahivang a chu gollhang khat in henu ati phat na, apa a dinga chu asemtu uva, kin kago. Bu ahon jong le, he o, anchang ilang kalha jong. Me kahon ka. Athi nu cha toh ahi chu. Athi nu cha toh ahi chu. Jilda che ti jong le. He o, jilda che tao che. Hijeh a kachate ho, kapen le kanu damsangin, nangma jeh a hin, hichan kaphah u ahi ti. Mi ama jong, nungah chingtah khat hi a, ahivang a. Apa in, hiche hi nahe lhah a, nadon lhah a nahi le, achanu henga, insung uva, Pathen lunghai lou ahi, ati uva. Cha a kona chu agadoh uva, kicheng u, hiche chu achapa len pen in, apa, anu apui. Kei thusei ham nasah uvem? Idam pet na hi ithi diu ahi kan ti ho. Idam pet in thi leu hen, thil jouse imu. Idam pet na hi, nalunggel in thi le chu. Naloipa in pui apui lut ham ti jong heta be ta chu. Kaloinu kathi a ahile, thah chu kakinei teitei. Nangho jong kaginmo, kei jong kakiginmo. Ahivang la, genthei na hinkho ding ho chu, o, na hi kagel ji ti le. Athah a ijinei a ipui ding nu chu tun kihe hen lang kibei le kati. Hichan gei khat ahi. Mihem hinkho hi mohseh. Ahivangin la, housen katin, nunbol in katin hijongle, Pathen in tua eipeh kajinu khu, mohseh hinkho a dinga, kachan dinga eipeh. Tunin kei jong kagel phat na hi nai tai. Pathen mina kasei. Kajinu sangin midang kadeina aumin. Kajinu sangin sum kadeina aumin. Kajinu sangin haosat kadeina aumin. Hiche chu hilou ding ahi. Koimacha, bilba sana akisemna dinga, achanu bandop na tum gai tu. Achanu dammona in, abilba bandop na tum jou bou. Hiche thu masa a kaphu ahi. Hijeh a chu lungset hinkho a kona Pathen in eipeh chu kache hi. Amavang. Hijeh a chu pasal in inchen asem ding, numei hin insung a vetkol ding ahi. Ichate hi ahung che leng ahile, numei mo thei. Ahinla, nadang peh da, nadang chu peh da. Pasal nahile, inchen semin, numei chu tunin achate vetkol sah in. Mi neh jong kine jou lou. Nangho khu bon Pathen lungset jal a kani nabol a sum nanei chu. Keiho bol lou sese hi kaboi. Jeh a chu nabol sao, akop ta in kama in dong khom. Tuni Sunday a kum nga kum pi ta a kani nabol a. Naphat chom lou a nahe. Nang dia tang, chonset beh ka jong kitu. Hijeh a hi kaga ngai. Tuna nangho bang hi free tah a nam thei. Kei ka free. Ka free thei. Tunin nangho bang a Pathen in nalungset hi hesa. Kei bang kajou sei hi beh ta. Kaji khu. Chule, ji kanei dem kanei dem ti kakigel a kaka chu. Iti tha to ga alu bi o ta ha nung bi kagel. Jachat to kasi. Iti tha lu bi lu pe ta he. Iji nu lhagao chu. Luthu na to ye. Hei lang. Ani chan na. Ichate lou. Anu mata a tha anu chu. Anu apa eima ei kichat mana he lu ati. Neilou ding kati ahipoi, nei ding kati ahipoi. Pathen in napeh chu tua ikho uva nungah hoipen nu sanga tua najinu chu Pathen in napeh ahi. Hijeh a hi tuni hin iji toh kilungtup tah a ichen khom a Pathen in eipeh agou loupi chu tuna laiya toh. Mizoram vang chu ahile phat khat aman nauva outer court um tei ahi, anu kote ho. Phat khat aman a outer court. Phat man kiti hi agil a bou ahi. Ajeh chu Mizoram a chu min Wednesday ni ham, ipi ni nilhah ham, tin kah ham, a phat apeh jongle, aphat chan pa loupi asah dan dan chu sut a kikoi chu. Sut a kikoi a. Bible chang hi sei ding kati. Itobang ti a le. Mipite ala thei diuvin, mipite angai thei diuvin, akhantopi diuvin ti hi Mizoram a phat khat seh seh a jong san dia chu dia. Eiho a kahe, kei pen phat phat mipi min sei hi jong kahe hin tin tin ama sot tah sei. Mi thusei them lou pen tah tin tin a pang pi sunga nga lu ti. Ipi jongle kei pen tah tin tin, ipi lou jong phat nei kipui. Hitobang Mizoram bang chu Christian, ahivang Mizoram chu Christian state chu. Lam khat a, Churachandpur jong chu khel tah ahi a, Hallelujah district chu. Nom e, lamkang ho, halna nei nasa khat. Molena ji ahung nei ding pa hi kalai na pen pa. Ni eiho a hi, hi. Lache, lache. Yo, kikhop le la, kikhen le la. Ikikhop nau hi, Pathen kipana dinga ikikhop toh le, vana vantil te hung ding. Hallelujah. Amen. Ahi chu chilanga ho hi ana na. Ahile, gel ta. Lamdang ta. Tuni hi, mihem hinkho a te ma hi. Hinkho Pathen in eipeh nau ahi. I jinu hi. Na mi sa pen pasal ho. Na loinu hi. Nanga dinga kipe thei. Na loinu hi Mose hinkho a Pathen in napeh chu. Na hinkho a dinga kipe thei. Ahile, hiteni hi i kithup uva, i chate u hinkho hi. Tuni chavetsah louva. Pathen anga jong i che to. Bek a chu anu Vaiphei ahin apa Paite ho. Churachandpur a hung nga ahin, ahi vanga, tolop nei ahi, u Sangmi mi u ahi hon. Ne hoi ta ahi vanga na ama vang chu. Lamka sunga khu an ngol na kiti po, po hu i tu sa ne mang jong le ja. Thina kiti a chu bek a chu lou na am poi. Ahile keu chu kihou jing kahem Kangpokpi ka um lai. Khatvei phone in phone. Pa, ta hoi. La dam jing na lam ni ka dam jing na hi tulai ka thei. Ale, tu ahin. Rapture ka hung tung jing ta hen lang. Vang em tia le Pathen in rapture van kot kha Kangpokpi lam dia ba hin hong kha ta hen lang tile Lamka lam te hung vai ding ka hi. Ajeh chu rapture chu hung ta hen lang Kangpokpi lam dia ba chun Pathen in van kot chu hong ta le Lamka lam ho ka hung gei jep diu ahi. Van gam i che ding jongle kilhon to hi tin, kihoulim to e ta ka ji chu. Aneo pen a sei ding a chu, tua Tuibong vel a, New Lamka vel a ho hu. I vet na ahile, mi ho jat jat a kisem a chu. Ahile, Tuibong vel, New Lamka vel, Hill Town vel a, eimi khat bang khun, kijou lou chu la. Pathen vahchoina la a lha a, mipi la a lam, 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 lam. Ahile, Lamka lama ka hile, o, mi ho jouse masanga min hitan gei a Pathen vahchoi la sa. Keiman ka Pathen vahchoi la sa hi, hitan gei hu ka jou poi ta mi lungthim a suh ka. Ama chu, Saikul lang a hung lhun a ahile, angol thim ahi. Ahile, ka loinu toh kei toh ka bonchauva hi ka cheu a. Amu phet na hi gari kham na ta, ka ga kham na tute sese a kipui ta, jakhat khat maicha a votsa, Jesu va, phatthei kibohsa. Mitlhi va chat chat a, gari sung an chu. Kei jong ka gel a chu, ka hung kile lang tin kibol tan ka ti, ka hung kile lang a ana um lou. Ahile chomkhat uva hi, cha ka dong le, hung dong ding jou ve lama kona hung dong ding ahi. Pa na chu, upa ka ti hung. Oi pu, nilhah pha, nilhah pha, nilhah pha. Vete bol chu, iti te gel a mo. Nang la, kei vang bi ka sa ko. Ama khu di lou na, i. Nang na di na, i. Ka di i ti pan jo, a di lou pa um chan, ka pha lou pi. Na di a na hi le, hoilai a Pathen na chon na sa em. Hoilai a Pathen na chon sa. Adih lou pa ni hitan gei bol ahi. Adih na man ni bol ha. Mithi sung ahin thi teitei thi tha ve. Thi vang thi tha. Nangho tabang ja hi gamsunga Pathen lhana. Adih jongle ti hi jongle na kam in ima sei ti. Hilai a lam lam pa hu Pathen vahchoina la sa a lam lam ahi, nangin adih poi nati ahi. Ahile, adih pan, adih lou pan chan nang pha lou pi chu. Ma chu, chu lama ko eimu le. Jingkah pha jong ka ja tai pha. Tua ko mu na ko ta. Ahi ta. Ahi ma ama chu. Thu asei ti ni ta ma. Atapa. Hung ngol a. Hung ngol a, thilha ana bol e ti. Asap le hi la, adem pa hi nga pui na, adem pa, adem pa na ta pui la pa. Pathen thangvah. Hi ja hi kan Pathen. Ipi hi jo. Eiho hi tam jong itam thim ta. Cha hi hoitah a kiven ngai. Idam uva ahi. Pathen in eilungset uva ahi. Laiya kona vai kon doh thei jong um diu ama. Lasa ahi jongle, gamsunga mi hetthei a lasa jong um thei ahi. Football hi jongle, district level a jong kilangdoh thei um thei ahi. Ima jouse ahi. Pathen jal a chu ikiha bol uva Pathen ihet uva ahi. Pathen in amin loupina dinga eiho, eima thei u ahi ti isei lou. Mihem hinkho hi mo ase. Kile ta. Hoitah in kile. Atapa jong sin ding, apa jong sin ding. Hitabang chu kitam ahi. Itapa toh apa toh sin kop ding tamtah. Tuni hi nupi upa ikai u ahi jeh a chu, kalungthim in eisut pen chu kasei. Jinglang tile, kalung alhai lhon lou va hi, nachateu kahin sit lhon. Napan ju don am tile, hepa adon e tia he, kalung alhai lou le. Abul a chun ju lou koi. Kache nung hon phat diu le. Pathen in mipi noiya napeh nahinkho panna bei. Panna bei. Nahinkho lungkei in nadeitah najinu toh hinkho lungset in mang lhon. Ajeh chu hiche hi mipi noiya nangma chan ahi. Mipi noiya natoh ga, nahinkho sunga nachan ahi. Iji hi, iji hi ngailu. Iji lung, iji anga konin ilunggel jong kholai lensah ponte. Iji angsunga konin ilungthim jong vamangsah ponte. Numeite lungthim vang vamang pon, pasal lungthim vang vamang pon. Naloinu toh natoh khomin, nalungthim in numei khat najui le, najui le. Bol hih kati. Kamu. Hung kile ta. Hung kile a. Bol hih. Ati hung dan. Seikhel Pathen in eingai lou. Athudih isimdoh le, iseidoh. Ji Pathen thu hi thildang toh beh thei. Iseidoh ho. Pathen thutheng isimdoh. Eiho jouse a dingin malsom kipah in ahi.